Ito nila, siro. Black and white lang. Usahaw na ni or tagsa-tagsa? Pero may color dyan. Sila po. Color na yan. Tulog lang. Congrats! Dugay hinulat, naabot na gyud. Kapit na dyan, graduation na. The last days of my grade 5. What can you say? Ah. Sana daw na. Hindi po doon. Kaya naman ka, ayaw ikuha sa yung gamot. Da. Yung mga dong gamay-gamay lang dong din. Hala. Ano naman? Uso. Mao? Mia? Naman. Di man mo tagaan. Off lang na.